Adap ke me kardam kadu ka vela so YouTube channel long kilang ara doa na fans tamela pen pini nali tuma fan la so video long na ki wan pila bang ke thumbnail mate title long nali tum ki tok la bang ke thek pon long ipola so puthak si pini klar dak mate details salam nali tum hana puthon na than pa chini pon thu ipo nali tum la so YouTube channel long na kamri milang pulte ka chingon pen nali tum subscribing la pen videos tamela liking si nali tum pi kon tan non pa thiek pen ang ton pen alam lang pon nang la pen che than pon nang Tangrenon Chetan Palana Assam Toilet Scheme mate Swachh Bharat Mission IHL scheme ko son si ka apply nang ji lapen copy pia documents si kinang ji ali kon si kilong ji lapen kumama tum si ka apply long ji ma ang ton penalam non nilin nali tum pan pathek pen nang tan pachini ponik po kicheng sinali tum labang so scheme puthak chini nang ji la ki kinang exor lo about the scheme. The Assam toilet is under Swachh Bharat Mission Gramin lapen urban मतलब Assam toilet scheme la bangke under la Swachh Bharat Mission hin pensi ki people no Gramin atom has tame lapen urban atom han lapen labang so a toilet ki people I labang ke cleanliness health lapen hygiene padonang pufan sila so scheme labang ke Swachh Bharat Mission ahin pen ki people iglo lapen ke eligibility aputak stame chet lang pono na eligibility labang ke kumama tumsi apply don long sima pulo tangte eli tum asam marlo kedo abang pi tum stame apply don long iklo lapen household should not have a toilet lapen hemalong toilet abipin tum so scheme mang ali chu endon long pon lapen BPL's family tum stame chu endon long ikpo mate apply don long ikpo lapenon documents copy pia son sikinang ji laso scheme jong si ilitum apply don lopulo tangte aadhar card nang ji applicant aadhar mate ka apply back abang pi aadhar nang ikpo lapen active mobile number nang ji lapen bank account passbook first page nang po lapen photo labang ke offline jong si apply pelte ilitum photo pi nang po online jong si apply pelte photo pi nang nelo lapen address proof of hasta ilitum voter ID mate ration card lapen kaprek address po bason labang ke offline apply hot ilitum pidunang po online mang ke aadhar card le ilitum pidunanta chok ikji ke apply rengji step labang ke lapulo nili ladak la photo hin men sinili nalitum apana than pachini ponik po step 1 labang ke kicheng sinalitum hinia website long ikji sbm.gov.in la so website long dam stame hoda pen stame long exi kali polte service.indian.gov.in la hinia website long nalitum dam lo polte long ikpo la pen la hinia website long dam det pen api step 2 la bangke nalitum in individual household latrine mate IHSL application puduji nalitum la apply now long nalitum bernang po ladak ber por iglo polte step 3 la bangke elite official website chingpu pon ikpo la pen official website chingpu iglo pulo tangte nalitum registration papram po login ji apan la pen registration igdet pen api nalitum login ponang po login det pen api dak application form bang step 4 lo la bangke application form bang dak chingpu pon ikpo la pen kirang so la details litum la dak pen fill up nang po address la pen police station the block office lai ang ton pen ilitum dak fill up dun thai nang po step 4 along bangke lapen step 5 along ilitum la documents sa bangke upload nang po documents ka upload nang si aadhar card bank passbook ilitum upload no te chok iglo lapen documents upload tang der lo polote step 6 la bangke ilitum application submit nang po lapen application submit lo pulo tangte ilitum a mobile number along stame acknowledgement a number nang leik po lapen screenshot le ilitum endpoint dat stame chok ikpo lapen verification a process cheng pon ikpo verification a process dakhini ki thom step an ilitum la complete lo pulo tangte approve ikpo approve thai pen api kansila Swachh Bharat mission hin pen scheme tangka ki pipon mo la so scheme tangka labang ke ilitum bank account along nang jang ikpo la pen jang det pen api ilitum toilet labang ke kim long ikpo jola hello online ke apply neng ji a process bangke putat nili nang litum han nang than pachini pon to ikpo step 1 ilitum la website hini website long dam nang po hini
pen la isi long le dam ta chok la pen hodak nali tum thek long po individual household latrine ISSL application pudoji step 2 la bangke la pen la apply now long ele tum ber nang po apply now long ber that pen afi step 3 la bangke da login ji apan ele tum registration paprang nang po registration ek det step 4 la bangke form fill up nang po form fill up tang thai lo pulo tang te step 5 la bangke ele tum documents upload nang po documents upload tang elo pulo step 6 ele tum submit nang po step 6 ini tum complete lo pulo tangte step 7 la bangke verification a process cheng por ekpo la pen pinani honang po ing hong dat pen ape verification ekpo alang letum la pen approve ekpo step 8 la bangke la pen step 9 la bangke letum la toilet la bangke kim nang po jolala la pen benefit ko pp ma pulo tangte letum penan benefit long pon po toilet hem jong si dolo pulo tangte la pen important information na letum han puthot dak nang ki pipon dotula tangka ko ane ki pipon jila bangke government guidelines sa hin pesili tum la so scheme tangka bang long ekpo lapen tangka ki thapon jila bangke dbt hin pesi thapon ekpo mate direct benefit transfer lo aadhar card long killing abeng account na long si so tangka bangke thapon ekpo lapen ili tum information lahai bangke details lahai ki pidunang jila bangke ahok pet sili tum pinang po jang se information chingbar bedat ki piating pen chingbar bedat prote alang litum dak masih reject pon ikpo la pen kopi ne jong si eson sonia lam jong si litum chining tung pulte gram panchayat kalte urban local body along dampen elitum adak stame eson sonia lam bangke arju pon long ikpo jola hello Assam toilet scheme ka apply ningchi a process la bangke la pen potho ningchi bi pon ingon documents la bangke elitum offline jong se apply la pulte aadhar card mobile number bank account la pen passport photo nangji la pen address proof apan ason documents nangji jong se online apply pro tangte elitum aadhar card la pen mobile number bank account la ke thom anle elitum aredeng duanta elitum la bangke apply don long exji la pen labangso scheme labang ke kaprek area long bangke approve dapo la pen kaprek area long bangke ningkari si ba ningkan ini nang konkreti la ka approve si apan la pen approve lo pola tangte elitum la directly si tangka bangke bank account along na chethabik po jolalo la si nalitum try igon apply igon la pen kidam tang hot komama tum si ka apply tang ma la pen nalitum la so a video comment box long tok pen than pachini gon la pen video nalitum kan ma share gon karbiang long aras tami pelai nang la pen pachini na la sonson update ma la sonson video nalitum kilang long wer je pan pura la so youtube channel la bangke subscribe gon